Гьанже гьанив аскӀов ГӀали-хӀажив. Дица рецц гьабула, гьевги, гьесул умумуги лъалеб батиялъ. Гьесул эмен вукӀана Сиддикъин абун, ПатӀиматин эбелги йикӀана гьесул. Гьесул кӀудияв вац вукӀана ХӀасан-ХӀусейн абун, нижгун гьесул вукӀана гъов. Гьев вукӀана тӀубараб Аллагьасул вали. ГӀолохъанчи, хъизанги гьабичӀев, щиб къват кӀал ккун, чорхол гьавун нахъ чӀвазе гӀелму цӀалулев. Хъизан гьабуна гьес. Хъизан гьабураб мехалъ, дида лъала бакъулеб кӀудияв чияс, хъизаналдехун махсар гъоркь абизе малъулев вукӀана гьев чияс. ГьедигӀанги дуниялалъул гьожо босичӀев чи вукӀана гьев. Гьев чи хвана, цоги чияс машинаги тункизабун, гӀайибги гъов шоферасда букӀана. ГьелтӀалъун больницалда хвана гьев. Жинда лъаялде вачӀараб мехалъ гьес абулеб буго, гьадав чи жинда машина тункарав чи щив ватани живес тӀаса лъугьаравин абун. Аллагьасев. Нижеда квеш букӀана гъов. Гъов чиясда букӀараб гъос гьабичӀеб адабги, гъос гьабураб гьунгужуги бихьун, цинги гьадин абуна гьав ХӀасан-ХӀусейн. Гьанже гьав рокъосан гьадаб квешаб заманалъги, рокъоса мадрасаги лъугӀичӀев, цинги гьеб диналда тӀад чӀарав, гьелдаса вачӀарав лъугьунев чи вуго, гьезул аслуги бацӀцӀадаб буго. Гьев чи цинги гьеб диналъе гӀоло жакъа лъагӀан лъеда вихьулев вуго, гьесул кӀалъазе махщел гьечӀев вуго, гьесул кӀалъачӀо теги буго, кӀалъаялъ пайда бугеб, кӀалъачӀо буцӀцӀун чӀеги буго гьесул пайдаял. Гьел чагӀи руго нилъер рачӀун гьабузаби, нужеца гьаниб бачӀиназул пайда босе. Гьев вихьиялъе пайда босе. Гьесул каламалдаса пайда босе.